Hello guys, jotono lam subu. Kubang ma salni ya golo je Durga Pusat. One day then a 2 day ni o video kaisa viral long mane je Chini khoroksa Tiprajwk Bwrwi kubuni bosong KTM ganang chwla bai berai tongo do. Mane o video atike sajaktai ko Chini Tiprajwk Bwrwi kubuni bosong bai KTM bike tongo hini berai tongja. To guys sana musungo kubuni bosong bai mamang ang to nukha muta muti nukha do taisin Tiprajwk rok baksa kotok sori bo thuijang mankha tei beraijak bo mankha kubuni bosong bai abuna ang last kaisa sana musungo agino dikela rijak hedena agino dikela rijak mane Durga Puja o nai berai be dihne but khoroksa phano mani nai kurui khoroksa mani nai tongo fia baksa bakchudi rokhai mani nai kurui tai bosi bike kai padam putum badam rapping rogri kalang bai ang onek no nukjak kubuni bosong bai bera laijak do jepro thuisa yakare kalangjak aprunu moja bujinai o je kubuni bosong bai tong thoksa thokai bera lainai bindas kai bera lainai bike for par kai chuang nunglai hai onek tar bera lainai fia jepro dokaman aprusi bujiwano bahai nijini borok bahai kubuni bosong bahai jepro dokaman aprunu bujina hedena tong thoksa thokta buk to nungo sau berayo hainu blei na jepro dokaman aprusi siwano o kubuni bosong no bahai ke kalangkha borong omhai te pur par beranai rok nanai jaida jiboni nanai jaida o je kubuni bosong bai nong je berai mani o kubuni bosong rok no na jiboni nanai jaida es khai yakre nai hai mangsi borong nei tomuk rok ingkai norong no nugui tongo social media kubang man nugui tongo ati no je kubuni bosong bai kaijang thangmani ulo tamo satok pitong man nai tamo nai joto no nugui tong te baksa manui bo tabuk social media o kubang man chapajak koekjona nong nugui man na je o kubuni bosong bai kaijang mani yakolo bo tabuk o bini bwsai gari gora phalai ta rabat bukan phalai ta bo lun tun na jaga haike tabuk Chini khoroksa Tiprajwk ni yago bezal ongoi tongo mane bini mung tuinai dakhai bo o chela khai kharjak te oino bosong bai nyong joton nuguma nam hairok dinkal hamya no rong te busi bera layo bonong bosong bai bobono nugui beraijak tini Duke 390 KTM bike amo tokhai no rong bisi hamjak bike baya future no one sukti nung bike bai tini thangkai angla tini future no one sukti future mane tamo ngoi noi a jaga thangoi on generation thangoi tamo ngoi nai tinang tong thoksa thokai berayui ani dinkal hamya rok ang tini beraya ninno rong wan sungna nango Chini Tiprajwk rong no baksa nai mi angoi tong kubuni bosong wan saro amoni geisi no rong horjuk sarto asukta berai be dihnu no rong khai mai makhai kubuni bosong bai no gari kajak box sargoi nunglaijak party khailajak pore khai manjak laikha hai klaikha arti mangkhana o samateu bang motamuti nukha tei o samatai ni dino baksa borok bo thubo thuika to guys nong te tamo sanai ko kasar mung jesuk sa asong no bari atui si jesuk sa teibo bari mani koksi do norong tei mungsapan sana musinga jepro sago kalai jepro nini yago kalai apur nung moja bujiwano jate borok bosong bai es khaibeman pore ta yakari kalangjak purusi moja bujiwan hambai